කියලා පිළිගන්නවා ඔයාලා හැමෝම මගේ YouTube channel එකට. ඉතින් වෙනද වගේම ඔයාලා අදත් මාත් එක්ක එකතු වෙන්නේ මගේ YouTube channel එක හරහා. ඉතින් මම අද ඔයාලට කියලා දෙන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ computer programming languages පිළිබඳව. ඉතින් විශේෂයෙන්ම කියන්න ඕනි ඉස්සරහට මම බලාපොරොත්තු වෙනවා Python programming language එක ගැන කියලා දෙන්න. කොහොමද අපි Python එක වැඩ කරන්නේ, මොනවද වෙන්නේ කියන එක. ඉතින් අද මම ඔයාලට බලාපොරොත්තු වෙනවා කියලා දෙන්න computer programming language එකක් කියන්නේ මොකක්ද, ඒ වගේම types of computer programming languages, ඒ වගේම history එක ගැන කියලා දෙන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඉතින් මම හිතනවා ඔයාලට වැදගත් වෙයි කියලා. ඉතින් ආරාධනා කරනවා හැමදාමත් මාත් එක්ක එකතු වෙලා ඉන්න computer programming languages පිළිබඳ දැනුම මාත් එක්ක බෙදා ගන්න. ඉතින් අද අපි බලමු මොනවද මේ computer programming languages කියන්නේ කියලා. Computer programming, what is this computer programming? එතකොට computer programming කියලා කියන්නේ computer programming is set of instructions to facilitate a specific action. ඒ කියන්නේ පරිගණක ක්‍රමලේඛනය කියලා කියන්නේ නිශ්චිත ක්‍රියාවක් සඳහා දෙනු ලබන උපදෙස් මාලාවක් තමයි අපි computer programming කියලා කියන්නේ. ඒ වගේම computer programmers create instruction for a computer to execute by writing and testing code that enables applications and software programs to operate successfully. ඒ කියන්නේ අපි දන්නවා computer programmers කියලා පරිගණක ක්‍රමලේඛකයින් කියලා අපි කියනවා. එයාලා තමයි යෙදුම් සහ මෘදුකාංග වැඩසටහන් සාර්ථකව ක්‍රියාත්මක කරන්න පුළුවන් විදියට හැකි වෙන පරිදි කෝඩින් කරනවා. අපි කියනවා කේතය ලිවීම, ඒ වගේම ටෙස්ටිං පරීක්ෂා කිරීම වගේ දේවල් පරිගණකයේ ක්‍රියාත්මක කිරීම සඳහා උපදෙස් නිර්මාණය කිරීම සිදු කරන්නේ computer programmersලා විසින්. ඒ වගේම type of computer programming languages තියෙනවා. පළවෙනි එක machine language, දෙවෙනි එක assembly language, තුන්වෙනි එක high level languages. අපි බලමු මේ කියන්නේ මොනවද කියලා. Machine language කියලා කියන්නේ only computer can direct understand. පරිගණකයට පමණයි ඍජුවම තේරුම් ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. ඒ වගේම natural language of computer පරිගණකයේ ස්වභාවික භාෂාව කියන්නේ පරිගණකයේ භාෂාව කියලා අපි හඳුන්වන්නේ machine language. ඒ වගේම machine dependent හැම වෙලාවෙම යන්ත්‍රය මත රඳා පැවතීම සිදු වෙනවා. Generally consist of a string of numbers. සාමාන්‍යයෙන් සංඛ්‍යා සමූහයකින් සමන්විත වෙනවා බිඳුව සහ එක කියන. ඒ වගේම instruct computers to perform elementary operations. ඒ කියන්නේ පරිගණකයේ මෙහෙයුම් සඳහා උපදෙස් ලබා දීම සිදු වෙනවා one at time. ඒ කියන්නේ එකවරකට එකක් කියන එක. cumbersome for human. ඒ කියන්නේ මිනිසාට තේරුම් ගැනීම අපහසුයි කියන එක. ඒ වගේම එක්සැම්පල් එකක් දීලා තියෙනවා machine language එකට අදාළව මේ විදියට. 1 සහ 0 කියන සංඛ්‍යා සමූහයකින් තමයි සමන්විත වෙන්නේ. ඉතින් ඔයාලා අයිඩියා එකක් ගන්න machine language කියලා කියන්නේ මොකක්ද කියලා. ඊළඟට assembly language is one level above machine language. ඒ කියන්නේ machine language එකේම ඉහළට ආපු භාෂාවක් විදිහට assembly language හඳුන්වන්න පුළුවන්. ඒ වගේම uses short mnemonic codes for instructions and allows the programmer to introduce names for blocks of memory that hold data. ඒ කියන්නේ උපදෙස් ලබා දීම සඳහා කුඩා වචන භාවිතා කරනවා. ඒ වගේම ප්‍රෝග්‍රෑමර්ට ක්‍රමලේඛකයාට හැම වෙලාවෙම ඉඩ ලබා දෙනවා data hold කරන්න, data රඳවා තබා ගැනීම සඳහා නම් භාවිතා කිරීමට assembly language වලදී අවස්ථාව ලබා දෙනවා. ඊළඟට design to be easily translated into machine language. machine language එකට පහසුවෙන් translate පරිවර්තනය කිරීමේ හැකියාවක් තියෙනවා assembly language. ඒ වගේම does not provide more sophisticated means of organizing complex information. සංකීර්ණ ක්‍රියාවන් සඳහා සංකීර්ණ උපදෙස් ලබා දීම සිදු වෙන්නේ නැහැ assembly language තුල. ඒ වගේම like machine language, assembly language requires detailed knowledge of internal computer architecture. ඇත්තටම machine language, assembly language අපි භාවිතා කරන්න නම් අපිට ගොඩාක් දැනුම අවශ්‍ය වෙනවා computer architecture කියන අභ්‍යන්තර
අභ්‍යන්තරික ක්‍රියාවලිය පිළිබඳව පරිගණකය කියන සංකල්පය. එහෙනම් assembly language කියන එක ගැනත් ඔයාලා අයිඩියා එකක් ගන්න. high level languages similar to everyday English සාමාන්‍යයෙන් high level languages අපි භාවිතා කරද්දී සාමාන්‍ය ඉංග්‍රීසි වචන භාවිතා කරනවා. ඉතින් ගොඩක් ඉතින් අපිට පහසුයි. ඒ වගේම use common mathematical notations සාමාන්‍යයෙන් පොදු ගණිතමය අංකණයන් high level languages වලදී අපි භාවිතා කරනවා. single statement accomplish substance මොනවා හරි program එකක මොනවා හරි දෙයක් අපිට program කරන්න ඕන නම් අපිට පුළුවන් ඒ දේ high level languages භාවිතා කරලා single statement එකකින් ප්‍රකාශ කරන්න. ඒ වගේම assembly language require many instructions to accomplish simple task. assembly language වලදී මේක වෙන්නේ මෙහෙමයි. ගොඩාක් instructions දෙන්න වෙනවා simple task එකක් අපිට program කරන්න. translated programs කියන්නේ compilers use කරන්න වෙනවා. මොකද high level languages convert to machine language කරන්න translated programs use වෙනවා. ඒ වගේම interpreter programs ඒ කියන්නේ අපිට පුළුවන් directly execute කරන්න high level language programs අපිට directly execute කරන්න පුළුවන්. ඉතින් high level languages ගැන පොඩි idea එකක් ගන්න. language translators ගැන කතා කරද්දී අපි language translators තුනක් ගැන කතා කරනවා. compiler, interpreter and assembler. interpreter කියලා කියන්නේ program that can analyze and execute a program line by line. අපිට පුළුවන් high level language එකක් use කරලා ලියන ලද program එකක් අපිට execute කරන්න line by line convert කරන්න පුළුවන් වෙන්නේ line by line. එක line එකක් execute වුණාට පස්සේ තමයි අනිත් line එක execute වෙන්නේ. It convert each high level instructions into a series of machine instructions and then immediately run. අපි ඊට පස්සේ machine instructions වලට convert වුණාට පස්සේ අපිට පුළුවන් program එක run කරන්න. compiler කියන්නේ is a computer program that translates computer code written in one programming language, the source language into another language. compiler කියන translator එකෙන් වෙන්නේ අපිට පුළුවන් අපි ලියන ලද program එක එකවරම machine code එකක් බවට convert කරගැනීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. source code එක එකවරම අපිට machine code එක බවට පරිවර්තනය කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ assembler කියලා කියන්නේ program which convert the symbolic instructions which is written in an assembly language into object or machine code. assembler කියන translator එක අපි භාවිතා කරන්නේ assembly භාෂාව භාවිතා කරලා ලියන ලද program එකක් machine code එකක් නැත්නම් object code එක බවට පරිවර්තනය කරන්න තමයි assembler කියන translator එක අපි use කරන්නේ. එතකොට assembler කියන translator එක use කරන්නේ assembly language එක භාවිතා කරලා ලියන ලද program එකක් object or machine code එකක් බවට convert කරන්න. history of the computer languages යටතේ අපි මුලින්ම කතා කරනවා Fortran කියන language එක ගැන. Fortran was the first high level language using the first compiler ever developed. Fortran කියලා කියන්නේ මෙතෙක් දියුණු කරන ලද පළමු සම්පාදකය භාවිතා කරන ලද පළමු වන high level language එක විදිහට හඳුන්වන්න පුළුවන්. ඒ වගේම Fortran is the oldest programming language still in common use. ඒ කියන්නේ තවමත් සාමාන්‍ය මට්ටමේ භාවිතයේ පවතින පැරණිතම ක්‍රමලේඛන භාෂාව විදිහට Fortran language එක අපිට හඳුන්වන්න පුළුවන්. ඒ වගේම was created in 1954 by John Bakers and other researchers at IBM. IBM කියලා කියන්නේ International Business Machines කියන. එතකොට IBM කියන සමාගමේ පර්යේෂකවරුන් සහ John Bakers ඇතුළු එයාලා විසින් තමයි 1954 දී ක්‍රියේට් කරලා ප්‍රකාශ කරලා තියෙන. ඒ වගේම රිලීස් කරලා තියෙනවා 1957 වල. Prior to Fortran, programmers were required to program using machine assembly languages. එතකොට Fortran භාෂාවට කලින් programmersලා භාවිතා කරලා තියෙන්නේ machine language, ඒ වගේම assembly languages. Significant features of the languages are listed below. මොනවාද ලක්ෂණ Fortran භාෂාවේ? simple to learn. learn කරන්න පහසුයි. ඒ වගේම machine dependent යන්ත්‍රය මත රඳා පැවතීම සිදු වෙනවා. efficient execution ඒ කියන්නේ කාර්යක්ෂමව ක්‍රියාත්මක කිරීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. ability to control storage allocation storage allocate කිරීමේ හැකියාවක් Fortran වලට තියෙනවා.
ඉතින් Fortran language එක ගැන ඔයාලා දැනගන්න ඕනේ ඒවා. ඊළඟට Lisp කියන language එක list processing කියලා කියනවා. was created in 1958 වල create කරලා තියෙනවා. released in 1960 by John McCarthy of MIT. ඒක release කරලා තියෙන්නේ 1960 දී John McCarthy විසින්. The second oldest programming language still in common use. දැනට භාවිතා වන දෙවන පැරණිතම programming language එක විදිහට Lisp කියන language එක අපිට හඳුන්වන්න පුළුවන්. was intended for writing artificial intelligent programs. එතකොට කෘත්‍රිම බුද්ධි යට අදාළ programs code කරන්න තමයි Lisp කියන language එක හඳුන්වලා දීලා තියෙන එක වැදගත්. ඊළඟට COBOL common business oriented language කියලා අපි කියනවා. was created in 1959 by the short range communities of the US Department of Defense. එතකොට 1959 වල තමයි create කරලා තියෙන COBOL කියන language එක. numbers of versions. ඉතින් මේ COBOL වල versions ගණනාවක් තියෙනවා. last version එක 2002. එතකොට 1997 2002 කාලය තුල තමයි COBOL කියන computer programming language එක object oriented versions විදියට release වෙලා තියෙන්නේ. ඉතින් last one is 2002. right. ඊළඟට basic කියන්නේ beginners all purpose symbolic instructions code කියන එක was designed as a teaching language in 1963 by John George and Thomas Eugene Kurtz of Dartmouth College. එතකොට Dartmouth කියන college එකේ John George සහ Thomas Eugene ලා විසින් තමයි 1963 වල teaching language එකක් විදිහට ඉගෙනීමේ භාෂාවක් විදිහට basic කියන programming language එක හඳුන්වලා දීලා තියෙනවා. ළඟට basic was intended to make it easy to learn programming. ඉතින් basic කියන programming language එක හඳුන්වලා දීලා තියෙන්නේ programming languages ඉගෙන ගැනීමේ පහසුව ඇති කිරීම සඳහා. The first basic program was run at 4 am 1964 වල තමයි first basic program එක run කරලා තියෙන්නේ. ඊළඟට Pascal programming language එක Pascal named for French religious fanatic and mathematician Blaise Pascal. Blaise Pascal කියන ගණිතඥයා සිහිවීම පිණිස යාගේ නමින් තමයි Pascal කියන නම දාලා තියෙන්නේ. was created in 1970 by Nicholas Wirth. Nicholas Wirth කියන පුද්ගලයා විසින් තමයි 1970 වල හඳුන්වලා දීලා තියෙන්නේ. නමුත් 1968 වල ඉඳන් වැඩ කරන්න පටන් අරගෙන තියෙනවා. Pascal intended as a teaching language to replace basic. එතකොට basic කියන programming language එක හඳුන්වලා දුන්නේ teaching language එකක් විදියට. ඉතින් basic වලින් පස්සේ teaching language එකක් විදියට භාවිතා කරලා තියෙනවා Pascal කියන language එක. ඊළඟට C was development from 1969 to 1970 by Dennis Ritchie කියන පුද්ගලයා විසින් මෙන්න මේ කියන කාලය තුල C කියන programming language එක develop කරලා තියෙනවා. was development for use in system programming for Unix. එතකොට Unix කියන OS operating system සඳහා system programming පද්ධති ක්‍රමලේඛනය සඳහා තමයි භාවිත කරලා තියෙන්නේ. ඒ සඳහා තමයි භාවිත කිරීමට develop කරලා තියෙන්නේ C කියන programming language එක. ඒ වගේම ඊළඟට SQL standard query language කියලා කියනවා. was designed by Donald D. Chamberlain and Raymond කියන පුද්ගලයන් විසින් තමයි හඳුන්වලා දීලා තියෙන්නේ. designed by IBM in 1974 වල. ඊළඟට ADA කියන computer programming language එක ADA was first released in 1983 වල තමයි මුලින්ම released වෙලා තියෙන්නේ. ඊළඟට other released in 1994 and 2005 වල versions release වෙලා තියෙනවා. ඊළඟට ADA was created by the US Department of Defense. Originally intended for embedded system and later intended for all military computing processing. සාමාන්‍යයෙන් embedded system සඳහා භාවිතා කරලා තියෙන ADA කියන පරිගණක භාෂාව පසුව සියලුම military computing process military පරිගණක ක්‍රියාවලින් සඳහා භාවිතා කරලා තියෙනවා ADA කියන computer programming language එක. ඊළඟට C++
C++ was developed in 1983 by Bjorn Stroustrup at Bell Telephone Laboratories. To extend C for object-oriented language. එතකොට C කියන programming language එකේ උසස් ඉහළ මට්ටමක් විදියට තමයි C++ කියන programming language එක object-oriented language එකක් විදියට හඳුන්වලා දීලා තියෙනවා. ඊළඟට Java කියන programming language එක Java named for coffee. ඔයාලට පැහැදිලි ඇති Java programming language එකට අදාළ logo එකේම තියෙනවා coffee cup එකක්. Right. Was created by James Gosling and others at Sun Microsystems for embedded system. So embedded system සඳහා Sun Microsystem කියන ආයතනයේ James Gosling සහ අනිකුත් අය විසින් තමයි create කරලා තියෙන්නේ Java programming language එක. ඒ වගේම released for applets in 1995. 1995 වල තමයි release කරලා තියෙන්නේ. Original work started in 1991 as an interactive language. interactive language එකක් විදියට මුලින්ම වැඩ කරලා තියෙනවා 1991 වල. ඒ වගේම rewrite for the internet in 1994. අන්තර්ජාලය සඳහා නැවත ලිවීම සිදු කරලා තියෙනවා 1994 වල. ඊළඟට Python කියන programming language එක one of the amazing features of Python is the fact that it is actually one person's work. අපි Python කියන programming language එක හඳුන්වනවා සුවිශේෂී ලක්ෂණයක් විදියට සැබවින්ම එක් පුද්ගලයෙකුගේ වැඩක්. කියන්නේ general purpose පොදු අරමුණු සඳහා භාවිත කරන්න පුළුවන් පරිගණක භාෂාවක් විදියට Python කියන programming language එක අපිට හඳුන්වන්න පුළුවන්. Python was created by Guido van Rossum කියන නැමැත්තා විසින් තමයි Python හඳුන්වලා දීලා තියෙන්නේ. Python is widely used ගොඩක් භාවිත කරනවා interpreted අර්ථකථනය කරලා තියෙනවා object oriented වස්තු නැඹුරු භාෂාවක් විදියට හඳුන්වන්න පුළුවන්. ඒ වගේම high level programming language with dynamic semantics and easy syntax. එතකොට high level programming language එකක් විදියට Python භාවිත කරන්න පහසුයි. ඒ වගේම පහසු syntaxes තමයි භාවිත වෙන්නේ. Used for general purpose. ඉතින් Python කියන programming language එක අපිට පහසු සරල භාෂාවක් විදියට පොදු අරමුණු වෙනුවෙන් භාවිත කරන්න පුළුවන් භාෂාවක් පහසු භාෂාවක් විදියට Python කියන programming language එක හඳුන්වන්න පුළුවන්. ඉතින් මම අද ඔයාලට කියලා දුන්නේ සරලවම හැඳින්වීමක් programming languages පිළිබඳව. ඉතින් programming language එකක් කියන්නේ මොකක්ද? ඒ වගේම programming languages ආකාර තියෙනවා. ඒ වගේම programming languages වල history එක පිළිබඳව පොඩි අදහසක් ඔයාලට මම අද දුන්නේ. ඉතින් මම ඉස්සරහට බලාපොරොත්තු වෙනවා Python කියන programming language එකත් එක්ක language එක ගැන ඔයාලට කියලා දෙන්න. කොහොමද Python වල අපි වැඩ කරන්නේ? මොන විදිහටද වෙන්නේ කියන එක. ඉතින් ඔයාලට පුළුවන් මාත් එක්ක හැමදාමත් එකතු වෙලා ඉන්න. Python කියන programming language එක ගැන වැඩි විස්තර මම ඊළඟ වීඩියෝ එකකින් ඔයාලට අරගෙන එන්නම්. Thank you.